Na·son unoba unbaksa ong·kuchina uni janggi silchiko na·son pilak duk a·sel nanggnirangoniko na·son uko naljoke pilakonikon tom·tome na·son dongpae dilkuchina Apana anga mol·mole bi·a. Dike bang·a nang·ni patianirangna kusini. Dike chinga dingtang dingtang mitelanirang dongkua. Indiba Gitel na·son ia somoio ia chingna MDC-ko ia patok nokoniko naljokataniko on·anina nang·ko mitela. Mikkang janggi tangani sal somoirango na·son unbaksa pangnan ong·kuchina. Gisik seng·ani u·iani baksa A·chik a·songko na·son sason ka·na gita aro nirok sandina gita na·son una bilko on·kuchina. Tanggipa jokatgipa Jisuni bimungo ia cholko on·anina aro nang·ni ka·sanina aro nang·ni chingna on·anina mitele bi·a. Amen. Maiko feel ka·a, sir? Anga suk ong·a, kusi ong·aha. Maina dita somoina cha sakantin bi·engachim, maina je obosta ong·aha, ia ong·na nangjachim. Indiba je ong·aha, iko Nokgipaoniko ra·chaka. Dake ia angni custody donga gimik Nokgipao bi·aha, mongsongbate A·chik a·songni dingtanganina, aro A·chik a·songni tangdoanina ina bi·aha. Aro da·alo an·ching nikna man·enga, kakket pangnan chetelaia. Uni gimin dingtangmancha da·alni salo anga Nokgipa Isolko mitelan baksana, an·chingni dingtang dingtang dilgiparang, mongsongbate an·chingni Honorable Prime Minister Narendra Modi ji, aro an·chingni Honorable Home Minister Amit Shah ji, aro chingni party-ni dilgiparang, chingni National President JP Nadda, aro General Secretary Organization BL Santosh ji, chingni North East-ni in charge Ajay Jamwal ji, chingni Meghalaya-ni in charge Chuba Ao ji, aro Rituraj Sinha, Ernest Mawrie ji, aro L Hek, aro chingni Sanbor Shullai ji, aro pilak chingni party-ni dilgiparang, chingni party-o kam ka·enggipa manderang, aro angna chotchanggija bi·chakgipa sakantiko da·alo mitelna gita sika. Maina ia da·al jakgitel ong·ani ming 28 case-ko angni kosako uamang list-ko mesokaha. Indiba da·alo sakantini chotchanggija bi·anichi da·alo angko release ka·na gita man·aha. Uni gimin Isolko mitelan baksana ia dilgipa sakantiko aro angni supporter sakantiko, party-ni dilgipa aro chotchanggija angna bi·chakgipa sakantiko mitelna gita kusi ong·a. Sir, nangkode iara politically kal·ama ma case ong·na nangen ong·achim? Iako da·o mikkangchi ma·siangaigen, maina judicial system-o chinga raken bebe ra·a. An·chingni court, an·chingni judge-rang ia gimikkon da·o mai kakket, mai kakket ong·jako a·gilsakna somoini kri parakangaigen. Uni gimin da·alo ia situation ba ia obostao angko ga·akatanide a·gilsak gimikan ma·sia, uko anga talatna nangjawa. Political ong·ama ong·ja, na·simang sakantian ma·sia. Uni gimin anga iko darangkoba jaksiate mesokna sikja. Indiba Nokgipa Isol an·ching baksa dongaha, Nokgipa Isol ang baksa pangnan dongaha, angko bilake rakkiaha. Sal 33 angko police custody dongenchimoba, angko saksan chipchange dongenchimoba, bi·anichi ia dakgrikaniko ba ia obostako chena gita man·aha, iakosan agana sikaia. Acha, sir, nang·kode jail-o dongmitingo mamung harassment-rang ka·a dongjim? Uarangko anga darangko matnangna sikja. Da·alo anga namgipa gisiko ra·eming re·baenga, tom·tomani baksa re·baenga, anga darangkoba ka·o nange re·bajaenga. Indiba Garo Hills-na dingtanganiko nanga, an·ching Meghalaya a·dokna dingtanganiko nanga. Ia dingtanganiko ra·bana gita da·alo an·tangko kang·kari kae anga da·alni salo jatna a·songna ku·rachakna sika. Sir, na·a ia election-o na·a contest ka·genma? Oe, anga contest ka·gen. Anga contest ka·gen. Anga South Turao angni party-ni dongipa seat-on anga contest ka·gen. Haida anga Chief Minister-ming susana nangnaba donga. Aro ia angni party-ni dilgiparangni tik ka·gimin ong·a. Uni gimin anga contest ka·chongmotgen.